Karong i ka wo le dii mansakundaa, wo le be layisinoo dii la, wo be ke la jumaalu ti, ministry bundaa meŋ marata Works and Transport la. So, ɲiŋ ne mu kumakaŋo ɲiŋ ti, meŋ Adum Jai, meŋ contractor meŋ be Gambia santeŋ, ate be dookuu jamaa le kunna Gambia, aniŋ Banjul la siloolu meŋ be a concrete kaŋ, a la company kiliŋo le be wo fanaŋ topatoo kaŋ. Ɲiŋ doo fanaŋ, ŋa a loŋ ko Turkisolu, bari Karpower, Turkish company lem, meŋ ye ate le foloo samba naŋ ko alternative energy sources meŋ be dokoriŋ Poro bala jee to feriyolu la tee dulaa maafaŋo la, Banjul na side, landing site, Turkish company le. Ŋa a loŋ wo le ye a tinna fanaŋ wolu moolu maybe they contact their sister company meŋ be dookuwo la baalu kono, puru i si interested noo ɲiŋ kusoo, bari i ka a je le ko ntolu la crossing point o ɲiŋ difficulty meŋ ka soto jee to waati wo waati niŋ i naata moolu la mennu ka cross Banjul Barra ferry point, crossing point o ɲiŋ to. Si ke noo itolu le ɲiŋ influence ye encourage puru i si contact ɲiŋ meŋ be dookuwo la Banjul teŋ, meŋ be ko Haali Jai ɲiŋ ti. So, a bee si happen noo le. So, ala baraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain banku kaŋ, sansata. Welcome back. Still with Standard Newspaper. The headline, Jammeh victims dismayed by UDP's welcoming of alleged enabler. This one by Omar Bah, Standard chief reporter, read by Alhaji Adama, AIR Radio Sal Jeruna, Spain. Now the details. The Gambia Center for Victims of Human Rights Violations has expressed concern over UDP's decision to accept controversial former Attorney General and Minister of Justice Lamin Baba Dinding Jobarteh into the party. Jobarteh was among Jammeh-era officials accused of human rights violations during testimonies at the Truth Commission, and critics said his admission into the UDP is a betrayal of the victims. The former AG was welcomed back to the party together with 25 National People's Party supporters by UDP leader Ousainou Darboe on Saturday at a Saruja rally, where Jobarteh even mounted the podium to speak. The UDP's decision to embrace Baba Dinding Jobarteh is disappointing and despicable. Giving Jobarteh a platform to address a political rally is the biggest joke of the century, and for the UDP to make such a colossal mistake few months before the election is failure on the party's part towards the plight of the victims, especially after all what they have said about the NPP and APRC alliance. Sheriff Kijera, chairman of the Victim Center, told the Standard yesterday. Kijera said the victims had great respect for the UDP and had hoped that under a UDP government, given the party's struggles under Jammeh, they would ensure justice. It is a betrayal to the trust of the victims because we have great respect for the UDP because of their struggle against the Jammeh regime, he said. Kijera said the victims have nothing against Mr. Jobarteh supporting any political party, including the UDP. He has every right to belong and vote for any political party, but going that far to give him a platform to speak in a rally is quite despicable. How could you embrace someone who validates the legal justification to kill 9 Mile 2 inmates, participated in the brutal torture of innocent people at Mile 2 and NIA, and cut off the nipple of Balo Kante, he said. The UDP, Kijera added, has now lost the moral argument to denounce the alliance between the NPP and APRC. You cannot blow hot and cold at the same time, he said. This is even more worrying because the UDP is a government in waiting. It is an alternative government. So for them to come and demonstrate such a terrible mistake is unfortunate and disappointing, he added. He said the actions of politicians have left the future of the country very uncertain. We are in a political situation that's very messy. We are confronted by politicians who are very unrealistic, unpredictable, and politicians who have their own hidden agenda to gather crowd by means necessary. Politician in this country is now based on competition of who has the most crowd, rather than competing of ideas and policies that steer the affairs of this country forward. It is time for our politicians to start acting responsibly. We need to talk to them and hold them accountable and make sure they play by the books, because what is unfolding right in our political landscape is worrying and disappointing. We should disassociate ourselves from the torturers of the atrocious regime of Yahya Jammeh, he noted. Kijera said the victims now wonder whether the UDP will implement the recommendations of the TRRC. If you ask, should the UDP win the election in December, will they implement the TRRC recommendations? I will say no, because by all indications, embracing rather one of the most notorious torturers of the Jammeh regime shows how uninterested the UDP is in the victims. This is a total betrayal to Femi Peters, Solo Sandeng, and even Dr. Amadou Secret Janneh, Kijera added. It ends there. So, assalamu alaikum, baadiŋolu, m bota meŋ karaŋ na santeŋ wo keta niikuyaalu ti meŋ ye a yitandi ka bo moolu meŋ ye mantooroo soto na former regime ɲiŋ koto, Yaya Jammeh marata mansakundaa meŋ ma, APRC partiyo la mansakundaa. Yoo, kibaaroo kuŋo to komeŋ i ko, Jammeh la mantoora moolu, ɲiŋ kuwo keta niikuyaa kuu baa ti, i maŋ lafi meŋ na fereŋ fereŋ, meŋ UDP naata naa moo le jiyaa meŋ be ko, i ye meŋ tuumi ko ate le keta fanaŋ Yaya Jammeh maakoyirilaa baalu kono moolu ti. Jumaa le ye ɲiŋ kibaaroo safee? Umar Bah, meŋ be a karaŋ kaŋ, Alhaji Adama, Radio Spain, Banko kaŋ sansaato ɲiŋ kono. I ko Gambia la victim meŋ ye mantooroo soto Gambia bankoo kaŋ, niŋ i naata marali jaawoo meŋ tambita nuŋ, i ye i la ɲantoo tiɲaa, i ye i la concern suuloo yitandi baabaake komeŋ UDP naata naa ɲiŋ taaroo meŋ ke teŋ ka soŋ moo meŋ a la kuwo ɲiŋ, moo jamaa maŋ lafi a la fereŋ, meŋ keta former Attorney General ti, meŋ marata kiitilaalu ma, aniŋ minister meŋ marata na kiitiliŋo bundaa le ka kiititulaa, Lamin Baba Dinding Jobarteh, puru i la patiyo ɲiŋ kono. I ko Jobarteh moo le ti meŋ Jammeh la waatoo la, mu ɲaatonkoolu ti meŋ ye i tuumi hadamadiŋyaa ɲanto tiɲaa baa la, komeŋ i ye meŋ yitandi nuŋ CDA la karoo la, niŋ i naata na tooɲaa komisionoo ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ meŋ be feeroo kaŋ komeŋ seet, i ye ɲiŋ fo ko ka ɲiŋ dundi naŋ patiyo ɲiŋ kono, ɲiŋ keta boŋ koto baa le ti niŋ i naata moolu mennu ye mantooroo soto, ate wo marali jaawoo meŋ tambita teŋ. I ko meŋ mu ɲiŋ AG ti, Attorney General kotoo ɲiŋ, komeŋ ka naa ka welcome naŋ koteke patiyo ɲiŋ to. aniŋ moo doolu mennu be ko moo 25, mennu bota naŋ president la party ɲiŋ ti ka a National People's Party la supporter teŋ, UDP la ɲaatonkoo Ousainou Darboe, sibiti luŋ meŋ keta Saruja beŋo ɲiŋ to. I ko Waya Jobaate daameŋ, hani Jobaate faŋo i naata naa a bula a selita podiumo kaŋ, diyaamoo ka ke boxoo meŋ kono, ko wo mu kuu le ti meŋ a keta i ye terema kuu baa le. I ko niŋ i ye a jiibee UDP taaroo meŋ keta puru ka i sisoo faa, Babadi niŋ Jobaate le ko i mu feŋ ne ti bonkoto baa niŋ i naata a jiibee, aniŋ kuu le mu soosooroo te ke noo la ko meŋ ɲiŋ mu betrayal ti, ko meŋ i ko giving Jobaate, puru ka Jobaate ka platformo dii wo la puru ka diyaamu moolu ye political rally ɲiŋ to, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ka a fo meŋ na biggest joke, ko meŋ mu feeyaa le ti feeyaa meŋ a semboo warata baake. Ŋa taa tenteŋ fanaŋ ko the biggest joke of the century, ko meŋ niŋ i naata sanji kemoo kono, meŋ ka a fo meŋ na century. And for the UDP, ko meŋ ko UDP la karoo la niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ to make such colossal mistake, ko meŋ i ye mistake baa meŋ ke teŋ, meŋ niŋ i ye a jiibee saa tuta kari dantaŋ doroŋ puru election la, ko ɲiŋ mu boyoo le ti kuu la, meŋ be ko UDP partiyo la karoo la niŋ i naata polite, ko meŋ ɲiŋ victimolu la karoo la, i la suuloo la, aniŋ kuwo kuruŋ niŋ i la taraɲaa la, meŋ specialist a ko, niŋ i naata after, kabiriŋ what they have said, komi itolu faŋolu ye meŋ bee fo, ɲiŋ partiyo, meŋ be ko president la partiyo NPP aniŋ APRC la kafuɲooloo la, Sheriff Kijera, meŋ mu chairmanoo ti, ɲiŋ moolu mennu ye mantooroo soto i la ofisoo ɲiŋ to, a ye meŋ fo Standard ye kunuŋ. Ka continue ate Kijera kiliŋo ɲiŋ, a ɲiŋ fo a ko mantoora moolu teŋ, wolu ye buɲaa baa, ye wo le soto UDP partiyo ɲiŋ, a ko i be jikiriŋ ko that under UDP government, komeŋ UDP government la mansakundaa koto. A ko given the party's struggle, komeŋ i ye katakuwo meŋ bee ke under Jammeh, komeŋ Yaya Jammeh la waatoo, ko they will ensure justice, wala i bi naa naa tiliŋ sotondi la bankoo kaŋ na, ko i be jikiriŋ wo le la. Ko it is a betrayal, ɲiŋ mu feŋ ne ti bonkotoo la, niŋ i naata le lannayaa la kuwo la, komeŋ ka laa moo la feŋo la, komeŋ ka meŋ na trust of the victim, komeŋ itolu moolu teŋ mennu ye mantooroo soto, kaatu ko we have a great respect, komeŋ i ye buɲaa baa le soto UDP partiyo ko, kaatu ko of their struggle, i ye katakuwo meŋ ke puru Yaya Jammeh la mansakundaa ka a kele ka a boyindi. A ye meŋ dante ate Kijera. Kijera naata naa continue, a ye meŋ fo fanaŋ ko victimolu teŋ wo le mantoora moolu, wolu maŋ kuu wo kuu soto Mister Jobaate faŋo la karoo la, puru a ye naa naa puru ka party wo party ka a tara wolu fee, including hani UDP faŋo be mennu kono. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko has every right, komeŋ ɲantoo le, a ye ɲantoo bee soto le puru ka taa ka karitoo fayi aniŋ ka tara any political party wo party a si kafu noo ma le ko, kaatu ko niŋ i ye a jiibee that for to give him a platform, wo le mu, komeŋ meŋ faŋo mu kuwo doroŋ ti le, itolu be meŋ noo kaŋ puru i ye taa fo i ka naa naa platformo dii a la, wo leŋ ka a bula a ye diyaamu jamaa ɲaatiliŋo la, ko meŋ rally ɲiŋ to, ko mu feŋ ne ti meŋ quite despicable, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a keta kuu le ti a te soosoo noo la fereŋ komeŋ ɲiŋ na karoo la, i ye meŋ ke jee to komeŋ janfaa le. How could you embrace, a ko i sisoo faa noo moo la meŋ i validated, komeŋ ate kuwolu, a ye kummayandi baake meŋ be ko, a naata naa kuwolu ke meŋ be ko legal justification la, wo le mu ka luwaa soŋ, luwaa dedaa, luwaa meŋ si a tinna noo ka moo kononto faa mennu be kasoo to, ka a fo meŋ na nine inmates mennu be na Mile 2 kasoo ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ participated a daa ke nuŋ niŋ i naata tilimbaliyaa jawoo la, ka moolu baloo tilimbaliyaa mantooroo la, moolu mennu maŋ kuu ke, aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee at Mile 2, komeŋ Mile 2, wo moolu mennu be Mile 2, aniŋ mennu be NIA, wo notorious agency meŋ, police law agency meŋ ka a fo jee NIA, intelligence service meŋ be tara nuŋ bankoo kaŋ. Aniŋ fanaŋ ate Jobaate moo naata naa tuumi nuŋ, meŋ be keta Mballow Kante ti ko a sunjundiŋo le kuntu, ka a fo meŋ na cut off the nipple of Mballow Kante, ko moo fanaŋ tuumi wo la. I ko UDP, a ko UDP, Kijera meŋ lafa kuwo kaŋ has now lost, komeŋ nuŋ kuŋ i fil, ɲiŋ bota i kana, i fanko kana teema la i la moral argument, komeŋ i ka bala meŋ na doroŋ, komeŋ right and wrong. Puru muŋ na doroŋ itolu ka bayiroo ke kuwolu meŋ na meŋ be ko alliance, komeŋ kaɲimbeŋo meŋ sotota ɲiŋ party fuloolu teema meŋ be ko President Adama Barrow la NPP aniŋ Yaya Jammeh la APRC, Fabakary Tombong Jatta be meŋ ɲaatonkayaa la foloo. A ko ite foɲo fee noo la, santeŋ foɲo sumaa aniŋ foɲo kandoo waati kiliŋo la, ko wo te ke noo la. Ite kiliŋo, daa kiliŋo, siiɲaa kiliŋ i ye bee fee ɲoo la, ko wo te ke noo la, ate ye meŋ yitandi. A ko, this is even more worrying, ɲiŋ ne keta kuwo ti komeŋ jaa kaloo la karoo la silaŋ ɲaa la, kaatu ko niŋ i ye a jiibee, a ko UDP is a government in waiting. Wo lem UDP mu party le ti meŋ mansakundaa meŋ be yililaariŋ ko ate le bi naa, wo le mu ntolu la partiyo ɲiŋ ti. A ko it is an alternative, komeŋ ɲiŋ fanaŋ na kuwo, ate le mu, it is an alternative government, komeŋ niŋ kuŋ be temboo meŋ to, ate le mu moolu la jiki koteŋo ti puru muŋ na mansakundaa la karoo la, ate le be ke la mansakundaa ti meŋ si naa ke mansakundaa ti meŋ si moolu bondi noo meŋ be keeriŋ teŋ, alternative ne mu doroŋ, ɲiŋ doo maŋ ke, bari ɲiŋ doo be a ke noo la. So fo, a ko bee, niŋ i ye a jiibee, ka naa muŋ na doroŋ, ka yitandiroo ke feŋ na, such a terrible mistake, komeŋ ɲiŋ mistake jawu jawu meŋ i ye a ke teŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, is unfortunate, wo mu kuu le ti, meŋ yillaamaa maŋ miira ko a si ke noo, komeŋ a keta bonkotoo le fanaŋ ti meŋ ka meŋ na disappointing, a ye meŋ lafaa kumakaŋo kaŋ. A naata naa ɲiŋ fo fanaŋ ko, actionolu la karoo, maakaŋolu la karoo la meŋ be ko politicianolu have left, komeŋ niŋ kuŋ wolu ye koo dii bankoo la ɲaato la le, meŋ be ko very uncertain, wo le ɲiŋ ti saayiŋ niŋ kuŋ, moo maŋ a loŋ ntolu la ɲaato faŋo, bankoo a be labaŋ na ɲaadii le, politicianolu ye koo dii wo la. A ko we are in a political situation, komeŋ m be politikoo temboo meŋ to, alihaaloo meŋ to, a ko that is very messy, komeŋ a dunta ɲoo kono baake le, a jakasita le, a maŋ kalaŋo la. A ko santeŋ m be meŋ ɲaa be, we are confronted, komeŋ feŋ ne be, niŋ feŋ ne be ɲoo saba kaŋ, meŋ be ko by politicians, komeŋ politician la karoo la, ko meŋ are very unrealistic, komeŋ i maŋ ke moo ti meŋ i si lannayaa noo, n si a fo doroŋ, i buka loo tooɲaa kaŋ, komeŋ i be meŋ ke kaŋ, unrealistic aniŋ unpredictable, komeŋ moo buka i la kuwo fo noo, komeŋ i bi naa meŋ ke la, aniŋ fanaŋ ɲiŋ politicianolu bee who have their own hidden agenda, komeŋ niŋ kumu kuwolu be i bulu maaboriŋ itolu faŋolu dammaalu, ɲiŋ politicianolu moolu buka meŋ loŋ. Puru muŋ na doroŋ, itolu ka naa muŋ ne ke doroŋ, wo mu muŋ ne ti, i la wo hidden agenda, wo mu feŋ ne ti doroŋ puru i be jamaa kafu la ɲoo ma ɲaameŋ, komeŋ itolu soolata meŋ na, komeŋ any means necessary, komeŋ ɲaa wo ɲaa la itolu soolata a la ɲaameŋ. A ko politicianolu, niŋ i ye a jiibee n na bankoo kaŋ is santeŋ, a be digiriŋ muŋ ne kaŋ, wo lem, a ko politicians in this country is now based on competition. Saayiŋ niŋ kumu kuu le mu, i be ɲoo saba kaŋ, a be digiriŋ meŋ kaŋ, i be ɲoo saba kaŋ meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko jumaa le be moo jamaa kafu noo la ɲoo ma. Than i bi naa faŋo puru ideal, i si naa ɲoo saba ideal la meŋ, kuwolu la meŋ a si beteyaa bankoo ye, aniŋ fanaŋ policies, feeroolu la i ɲanta ka meŋ landi puru bankoo la beteyaa la karoo la. A ko puru i si naa maraloo ke noo feŋ na, wo meŋ si naa jiibeeroo ke bankoo la kuwolu le ka meŋ na, that steer the affairs of the country forward, a bi naa, meŋ si naa wo samba ɲaato, bankoo la affairs olu kuwolu meŋ si naa mara wolu la, so, i buka wolu ke, bari saayiŋ, itelu ka ɲoo saba muŋ na doroŋ, jumaa le jamaa kafu noo ɲoo ma. A ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee and make sure ka a je ko fanaŋ they play by the books, komeŋ ka naa meŋ ɲanta ka ke, because a ko niŋ i ye a jiibee what is unfolding, meŋ be finti kaŋ saayiŋ, niŋ i ye a jiibee right now, n na political landscape ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, silaɲaa warata baake aniŋ fanaŋ jikilatewo warata. A ko we should disassociate, ɲanta ŋa n faŋ jamfandi, komeŋ kuwolu la meŋ be ko, niŋ i naata a jiibee moolu mennu ka moolu tilimbaliyaa bankoo kaŋ, ka meŋ na torturers of the atrocious, komeŋ meŋ keta nuŋ, wo mansakundaa jawoo meŋ tambita meŋ ye moolu taa ka i halaki Gambia bankoo kaŋ meŋ be ko Yaya Jammeh la mansakundaa, a ye meŋ yitandi. Kijera naata naa ɲiŋ fo a la kumoolu bandilaa la ko that ɲiŋ victimolu, mantoora moolu santeŋ i be miira kaŋ de puru muŋ na fo UDP, wo size naanaanaŋ, bankoo la TRRC ye recommendationoo meŋ dii puru ɲiŋ mansakundaa kotoo meŋ tambita teŋ, kuwolu meŋ ye a yaamaroo dii TRRC, wo lemu Truth, Reconciliation, Reparation Commission ɲiŋ, ko moolu be jaakaliriŋ ne fo i be naa wo taamandi la le baŋ. A ko niŋ if you ask, komeŋ niŋ i ye ɲininkaaroo ke ko should fo UDP partiyo ɲiŋ i be electionoo win na le December karta faŋo ɲiŋ kono baŋ. A ko, will they implement, aniŋ fanaŋ fo i be naa la TRRC la recommendationoo ɲiŋ i be a ke la le baŋ. A ko ate a be meŋ fo la, a ko wo le ɲiŋ ti ko, no, a ko kaatu ko, because by all indication, komeŋ kuwo meŋ be yitandiriŋ, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a jiibee by all indications, komeŋ moolu santeŋ niŋ kuŋ, itolu be sisoo faa kaŋ meŋ na, one of the most notorious, komeŋ moolu mennu i naata naa ke moo tilimbali jawujawolu le ti bankoo kaŋ aniŋ moo tilimbaliyaa laalu ye sisoo faa wolu la meŋ be ko Yaya Jammeh la mansakundaa koto meŋ tarata jee noo. A ko ɲiŋ ye yitandiroo ke ko have uninterested, wo le ɲiŋ ti, i maŋ naa suuloo soto fereŋ, niŋ i naata komeŋ UDP is in the victims, komeŋ wo lemu victimoolu, mantooroo moolu la kuwo to, i maŋ naa interest soto a to koteke. A ko this is a total betrayal, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ taata le fo janfaa daŋo, be daameŋ to moolu la karoo la meŋ be ko, itolu faŋo la moolu meŋ banta santeŋ meŋ be ko Femi Peter, Solo Sandeng, aniŋ even Doctor Amadou Sacred Janneh ɲolu bee tu, wolu bee mu moolu le ti meŋ ɲiŋ keta wolu la kuwo to betrayal, janfaa baa le ti, kiijaaree kumakaŋo ɲiŋ daŋ daameŋ to. So, alaa baraka, komeŋ i la right lemu, i fanaŋ, niŋ kuu keta meŋ, nte la jeeroo to, ɲiŋ maŋ ke safeerilaa la safeeroo ti, nte la jeeroo to, komeŋ i la right lemu, i fanaŋ i ka diyaamu le, kuu wo kuu keta. Naata a be dendiŋ ɲiŋ kuu siifaalu la, sako niŋ i naata ɲiŋ atrocity moolu la teŋ, mennu ye atrocity ke bankoo kaŋ, ɲiŋ torturous loolu teŋ. Fo i finti i diyaamu, because itolu ka meŋ ke le doroŋ, komeŋ i la polite, itolu la taraɲaa, i la kuwolu, a be ɲaameŋ bankoo kaŋ, mantooroo meŋ i ye a soto, itolu be soolariŋ ko meŋ si naa itolu mantoora koteke, i maŋ haaɲi walla wo le ka i duŋ ɲiŋ diyaamoo to. Bari a si ke noo UDP la Baba Dindin Jobarteh welcome, wo maŋ a tinna UDP la principleolu mennu be laariŋ aniŋ i la policyolu mennu be laariŋ, taamandiriɲaalu niŋ i la luwaalu mennu ye a dadaa fo i be wo deviate la. No, for the sake of Baba Dindin Jobarteh. Baba Dindin Jobarteh, m maŋ a fo ko Maaji fanaŋ ye any executive position dii a la UDP kono. Komeŋ a naata le doroŋ, a ka a join de jee. So the mistake meŋ hani UDP militantolu faŋo be meŋ critique kaŋ, wo lemu to get to an extent, ka futa dinkiraa to daameŋ, ka welcome naa i si la podiumoo to puru ka jamaa address. So, wo mu kuu le ti meŋ jamaa faŋo against le within the party, because a maŋ ɲaŋ na ke la first place. I si a welcome noo partiyo kono as a supporter, as one vote added to UDP, but not to the extent that puru ka taa ka a welcome to mount to the podium and address the public. That was a very mistake first place from the MCs and the organizing, rally organizers and also the PROs or any other personnel meŋ be responsible niŋ wo le mu meeting ɲiŋ ma. I ɲanta meŋ ke la doroŋ, i maŋ ɲaŋ na ka koronto ka rush to give a speech puru Baba Dindin Jobarteh. Hani a be ke la moo kota ti faŋ, rather than Baba Dindin Jobarteh, within the 25 supporters meŋ cross carpet from NPP, and that would be welcomed by the population. But niŋ i ye a jiibee with the aspect of Baba Dindin Jobarteh and all the testimonies against Baba Dindin Jobarteh at TRRC testimony, wo keta kuu le ti meŋ wo ye alert ke moolu la, a ye kuu le samba naŋ meŋ people don't appreciate it first place. Because niŋ i ye a jiibee, Baba Dindin keta moo le ti TRRC aniŋ lead counsel la Conversationoo kono, i la Q&A, wala question and answer, there was so many denials, komeŋ Baba Tending Jobarteh a la karoo la, mostly he denied all totally what people allege him of doing such terrible things to his fellow citizens. Komeŋ a ye meŋ ke Gambia diŋolu la, totally a balanta a bee la. So this is something, politic, it's a politic, but sometimes nobody is not bound to make a mistake, especially when you come in terms of politics. Sometimes you make a very serious mistake to take decision on certain things. But i faŋo maŋ a je la ko a be ke la teŋ ne, maybe people will embrace it, but unfortunately, a keta kuu le ti meŋ so many people dislike it. So many people were not happy about it. So many people dismay about the action. So let's call a spade a spade. Komeŋ niŋ a tondi n ko Yaya Jammeh la APRC aniŋ NPP maŋ ɲaŋ na kafu ɲoo ma la ka alliance ke, because muŋ ne, there is something realistic meŋ moolu ka meŋ je. Wo le mu ti doroŋ the regime a be nuŋ ɲaadii le, what was their performance. So, ɲiŋ ne mu kuwo ɲiŋ ti. So, ala baraka, n na baadima Lajalama, I think they will rectify this mistake. Ŋa a miira i be i faŋ correct la ɲiŋ mistakeo meŋ i ye a ke teŋ. I be public address la ɲiŋ kuwo le la, I think, from the executive. So, ala baraka. Good afternoon, good afternoon. Welcome back to Radio Sal Jeruna Spin. Today, 28 September 2021. We now bring you the news from Banjul, the Gambia, the bulletins. Point and Standard and other news outlet. The first story on Point newspaper, Briton who disguises as philanthropist arrested with sunk cannabis. This one by Momodu Jao and read by Alhaji Adama, Radio Sal Jeruna Spin. Now the brief. As the fight against drug and related illicit activities intensifies in the country, operatives of the country's narcotic agency have made another breakthrough with the arrest of a British national who disguised himself as a philanthropist. The Point has been reliably informed. Operatives of the Drug Law Enforcement Agency, the Gambia DLEAG, clutched Leon Washington Tyre Hall, the principal suspect, at a restaurant opposite Atlas petrol station at Brusubi with a wrap of suspected sunk cannabis. He is a British national and a resident of Tranquille, Brusubi. His caretaker, Abdullah Majid Balde, or Abdul Majid Balde, a Senegalese from Ziguinchor, Casamance, has also been taken into custody. Another team at a different location also arrested a caretaker working for him. Both operations took place simultaneously. Both suspects are currently under the custody of narcotic officers as investigation into the matter continues. The other story from Point newspaper, that one is from the government, Ministry of Health. Government revises COVID-19 protocols on arriving passengers as tourist season looms. This one is a press release. The brief press release. The government of the Gambia, with its ardent desire to open up the country for the upcoming 2021 to 2022 winter season and in view of the fact that several of our international source markets are revising their COVID-19 protocols, have revisited the COVID-19 protocols that relate to visitors arriving into the country. All visitors with proof of being fully vaccinated shall, with effect from 1st October 2021, be allowed to enter the Gambia without a PCR test certificate. They shall not be subjected to a rapid test or be quarantined upon arrival. The full cooperation and understanding of all stakeholders in this endeavor is highly solicited from the ministry. Another story. The VP, that means the Vice President, assures international community of fair election. This one by Pa Modou Cham of Point. Now the brief read by Hajj Adama, AIR Radio Sal Jeruna Spain. During the 76th session of the United Nations General Assembly, Vice President Dr. Isatou Touray stated that as the country is on the verge of organizing presidential election in December 2021 and legislative in 2022, no efforts will be spared by the government in ensuring that elections are held under free and fair conditions. We are going into this election with the knowledge that our journey towards reform and transformation, be it in the area of good governance, transitional justice, or the civil service and the security sector, is an ongoing one, she said. As we march towards the next phase of our political transition, VP Touray further assured that the Gambia continues to progress on a positive and upward trajectory, adding that the government's policies and approaches continue to be guided by the awareness of the difficult history that the country traversed to usher in democracy. Another story in brief, that is Social Security, Housing and Finance Corporation boss extol positive, laments challenges. This one by Pa Modou Cham, also the Point reporter, read by Hajj Adama, AIR Radio Sal Jeruna Spain. Abdoulie Tambadou, the managing director of the Gambia Social Security Housing Finance Corporation, SSHFC, in an interview with Star FM Radio, highlighted the challenges his institution faces and the achievement he has scored in he assumed office in 2020. The Social Security Housing Finance Corporation was established in 1981 to work in managing pension funds, national provident funds, industrial injury compensation funds, and housing funds. The challenges I have faced since the end of April 2020 is the COVID-19 situation that affects our employees because the contribution they expected to receive has reduced because employment is not going as expected. The other challenge is that the former government took a loan from Social Security and at some point used powers to embezzle our funds. That is the reason why government companies owe us and no one knows when they will be able to pay us. Another brief from Point newspaper, that is High Court set deliver ruling on UTG and staff case. This one by Alhaji Baba, Point reporter, read by Alhaji Adama, AIR Radio Sal Jeruna Spain. Now the brief. Justice Landing Sanneh of the High Court has set September 29 to deliver his ruling in the University of the Gambia, UTG, case against the University of the Gambia Faculty and Staff Association, UTGFSA. Justice Momodou S. M. Jallow, through an ex part motion brought by the UTG and the Attorney General, AG, ordered the UTG FSA, its executive and members not to embark on a sit-down strike. Lawyer Sheriff Kumba Jobe, UTG FSA, said the High Court's interim injunction against his client is unconstitutional. Jobe was speaking before Justice Landing Sanneh, the sitting summer vacation judge, on Friday, 24th September. Lawyer S.K. Jobe is challenging the orders made against his client, Justice Jalloh's order against the Staff Association, its executive and members was made to last till the end of the case. Lawyer Jobe said the interim injunction against his clients is unconstitutional and illegal. He now wants Justice Landing Sanneh to set aside or discharge or bury the order of Justice Jalloh. Lawyer S.K. Jobe said the application by the Staff Association was supported with an affidavit in support of 14 paragraphs sworn to by Dr. Alieu Gibba, the president of the UTG FSA. Lawyer S.K. Jobe argued that the orders of the former vacation judge, Justice Momodou S.M. Jallow, against the UTG FSA were unconstitutional and illegal. My lord, an ex parte order of interim injunction should not be made to us pending the hearing and determination of this suit case, he said, adding, "My lord, this is a travesty of justice." Travesty of justice. Lawyer Kimbeng Taha appeared for the Attorney General and the University of the Gambia. He said the motion by lawyer S.K. Jobe is untenable in light with a flawed nature of the affidavit in support. He said paragraphs 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13 of the affidavit in support sworn to by Dr. Alieu Gibba fell foul of the Evidence Act. Lawyer Taha submitted that they contain legal arguments and conclusions, adding affidavits should only contain facts. He relied on Section 90 of the Evidence Act, which provides that an affidavit should not contain legal argument and conclusions. He said the only paragraphs that do not fall and foul of the Evidence Act were 1, 2, 3, 6, and 14 of the affidavit in support. These are not mere technicalities. These are serious issues of facts, he said. Lawyer Taha urged the court to strike out paragraphs 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13. If the court were to agree with us and strike out the said paragraph, there will be nothing left to sustain the motion, Taha said. The other story from Point, OIC Gambia Security Committee completes international conference security training in Turkey. This one is a press release read by Hajj Adama, AIR Radio Sal Jeruna. Now the brief. Press release. Petroleum House, Bruce B, 27 September 2021. Members of the Security Committee of the OIC Gambia Local Organization Committee have on Thursday returned from Republic of Turkey, where they underwent a high-level intensive training program in security planning and management for international events and conference. The capacity building activity was held under a technical assistance program between the brotherly governments of the Gambia and Republic of Turkey. Participants, numbering 11, were drawn from the army, police, intelligence, fire and rescue service, aviation, security, drug law enforcement agency, among others. The mission was a training of trainers. During our stay in Ankara, Turkey, we were exposed to modern trends and techniques in counter-terrorism, aviation security, explosive detection and disposal, among other crucial themes, said the Deputy Chief Executive Officer who traveled with the delegation. The training will significantly enhance our ongoing planning and operations for the summit by a huge margin. Security is a crucial element of the ongoing preparation for the OIC heads of state and government scheduled to take place in Banjul in 2022. In its efforts to sustain the capacity and capability of the security, or country's security rather, forces, the OIC Secretariat continues to facilitate the provision of security apparatus, gears, and capacity building of opportunities. Equipping the police will keep the streets of the Gambia safe before, during, and after the summit. Along similar lines, on Monday, the Secretariat launched a counter-terrorism training for 50 members of the police and other security services at the PIU headquarters in Kanifing. So, other story from Point newspaper is Brikama fire. Let me see our recording system. Still, yes. We can continue with another story. The Brikama fire victim narrate ordeals or ordeal. This one by Suleiman Wan, Point reporter, and now read by Alhaji Adama, AIR Radio Sal, Girona, Spain. The brief. Few weeks after the fire outbreak that ravaged valuable items in Brikama in Kombo Central District, West Coast Region, victims have narrated how the fire incident has affected their lives and livelihood. It could be recalled that a recent fire outbreak at Brikama Jambar Sanneh, leading to the ravage of a living room, barbing salon, car and two shops, rendering the victims their sources of revenue spin out of their hands. Speaking to The Point recently at Brikama Jambar Sanneh, Sekou Sano, a barber, described the fire incident as unfortunate for him. He said the fire outbreak has destroyed all his working materials worth 51,000 dalasis. The materials that have been burnt include a set of 50 watts solar panel, my two barbing machines, mirrors and other barbing machines that I was repairing for some people. Consequently, he said the nightmare has affected him as he finds it difficult to sustain his family due to the damage. This has affected my livelihood a lot because I use this business to earn a living to sustain my two wives and nine children, he lamented. Usman Jaju, a teacher whose house was burned to ashes, narrated that his documents such as school leaving certificates, marks sheets, records for students, and four laptops were all burned. I have lost my bed, mattresses, cupboard, smartphone. Again, I have lost 9,000 dalasis that I withdrew from my friend, and I supposed to hand over it to someone else. This fire incident has affected me severely, but I have taken it in a good faith, he said. Jarju said he pursued a fire certificate from the Gambia Fire and Rescue Services, GFRS, to retrieve documents he required from former schools such as Nusrat High School, Nusrat Secondary School, and the Gambia College, but was quick to add that he would find it tedious to retrieve certificate acquired from other capacity workshops. This disaster, he said, would affected him as a teacher because most of his valuable materials have been destroyed. The teacher urged the Ministry of Basic and Secondary Education and Gambia Teachers Union to come to his aid. Momodou Cham, a second-hand material seller whose products were burned to ashes, portrayed the incident as dreadful for him and other victims. He said it would have a long time negative impact on their businesses. Personally, I have lost 14 mattresses, 26 plastic chairs, six solar bulbs, two smartphones, and cash of 75,000 dalasis. This is definitely worrying me, he said. Cham said his greatest concern about the devastation is that the goods belongs to his business partner in Europe. Meanwhile, all the victims call on the government to support them financially in order to mitigate their financial constraints. So let's see the time. So those are the, let me see this one, whether it is long story. It is not a long story. We add that one quickly and wrap up with Point Newspaper for the briefing. This one, GIZ trains 40 business development partners on SME businesses loop. This one by Sankule Jibril Janko of Point Newspaper. The brief read by Hajarama, Air Radio Sal Girona, Spain. A German International Cooperation, GIZ, in partnership with ECOWAS Regional Stabilization and Development Fund, ECOWAS RSDF, has certified 40 participants after completing 10-day rigorous training and coaching on small medium enterprises, SME, business loop. The 10-day training, which came to an end on Friday at the Sir Dawda Kairaba International Conference Center, was organized by ECOWAS and RSDF and implemented by GIZ. The training targeted trainers, coaches drawn from five business development partners, namely Gambia Chamber of Commerce and Industry, GCCI, Gambia Youth Chamber of Commerce, GYCC, Gambia Investment and Export Promotion Agency, GIEPA, Startup Incubator Gambia, SIG, and National Enterprise Development Initiative, NEDI. The training aimed to provide guidance, training as well as coaching in the modern day entrepreneurial competencies rather and prerequisite skill for start-up ops. The team leader for GIZ gives ECOWAS and RSDF, Abdoulaye Diallo, emphasized the need to provide the training for Gambians in the business sector, adding, "We have trained people and give the capacity to be able to go out there and support business enterprises that are ready for growth and development." Sally Diba, who spoke on behalf of the participants, expressed delight for the opportunity while applauding the organizers for the training. It ends here. So we will stop here from Point newspaper. So it left with the national news down below the Point newspaper. The national news, let's read the headline, then wrap up with it. The Banjulian blame Gaye Construction for poor street construction. The residents in the city of Banjul have raised concern over what many describe as the poor street works in the city by Gaye Construction Enterprise, thereby making free flow of water almost impossible. GRCS, Gambia Red Cross Society Health and Health train waste handlers in Banjul. The Gambia Red Cross Society, GRCS, in collaboration with the Ministry of Health through the Directorate of Public Health Service, on Sunday held a two-day training on waste management and safety practices for municipal and healthcare waste handlers in Banjul. The other one, Cham Poetry solicits financial support ahead of planned event. In a bid to create a platform for youth to harness their God-given talent through spoken words, Cham Poetry is seeking financial support in the sum of 329,800 dalasis for the successful hosting of their mega clash dubbed Artist versus Poet Clash. So those are the briefs and the national news briefs in Point newspaper. So stay tuned, don't go. We'll be back momentarily with Standard also, the same segment in briefs, and some in full details if they are not long. So to remind you that you've been listening to AIR Radio Sal Jeruna Spain. Today, 28 September 2000. Welcome back. To remind you that you've been listening to AIR Radio Sal Jeruna Spain today, 27 September 2021. As usual, Monday to Friday, the beginning of the working day. Now, let's forge ahead with the bulletins, the headlines, and then after the details and the briefs also. So we start with Point newspaper. Point newspaper, Fonyi appeal for good roads, electricity and skill center. VP says Africa is grappling with negative effects of conflicts, insecurity. Foreign Minister Dr. Tangara holds talk with foreign ministers of Nicaragua and Venezuela. And also, the ex-justice minister joined UDP. Commissioner General Darboe of Revenue Collectors. He said Africa's fiscal deficit problem could be solved by digital economy. And then services on halt at NATC as climate change wreaks havoc. So those are the headlines. Now the national news from Point newspaper, the headlines: UNICEF, Africell ink MOU on your report. GTU transports rural teachers to post. GTU transports rural teachers to post. And Mbolo, MBOLO, concludes high-level stakeholder workshop on SMFP. So those are the national news headlines from Poet News. Let's see Standard newspaper. Standard newspaper, the first story on Standard, Wa Juwara asks opposition to unconditionally back Lawyer Ousainou Darboe this presidential election. And campaigners demand inquiry into maternal deaths. UDP to commit 10% of Gambia's budget to extend Gambia's budget to extend, let me see, let me see and elaborate on it. So that's IMF. Complete virtual mission on third review of extended credit facility for Gambia. So the other story is, let me see, Insurance Association builds members' capacity, Brufut plants 614 trees at Sutu Ba Woodland Forest. So far, those are the headlines from Standard newspaper. So let's see, the IEC release nomination requirement for presidential election. This is a press release from IEC. The details. The Independent Electoral Commission, IEC, has released the summary requirements for the nomination of presidential candidates ahead of the December polls. According to the release from the IEC, a candidate shall be a citizen of the Gambia and also must have attained a minimum age of 30 years old. A candidate must complete senior secondary school education and also should ordinarily reside in the Gambia for 5 years immediately preceding the election. A candidate shall be nominated by not less than 5,000 voters whose names appeared in the register of voters, with at least 200 voters being drawn from each administrative area, and also must sworn a declaration of assets. The IEC also stated that a presidential candidate must present a tax clearance certificate and pay a deposit of 10,000 dalasis as amended. A presidential candidate must have a representative symbol, color, and photographs. A person who is qualified to be registered as a voter under the Codes and the Election Act may contest as an independent candidate in the election. The country's electoral body also noted that a political party candidates, or candidate rather, shall abide by the code of conduct on the election and ethics, which the commission may from time to time to prepare, adding that a candidate must also submit their manifesto to encourage the spirit of tolerance and multiculturalism. So it ends there. So that's the first story in English. So the second story we want to add to it, let's see, the Juwara. Juwara asks opposition to Yoo, assalamu alaikum. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, komeŋ n na Sunday News Review, komeŋ n muruta kibaaroolu kaŋ ŋa meŋ karaŋ lookuŋo kono, lookuŋ ka bo karoo la faatulaa maafaŋo la fo ka naa bula a la faatulaa la. Komeŋ n bota wo le review la. Wo kamma la n baadiŋolu, santeŋ n naata puru n niŋ ali kacaa domandiŋ janniŋ n na time-o be lapse la. Bari we need 1 hour 14 minutes or 15 minutes puru ka a je ko ka futa ali ma, n niŋ ali ye bankoo la kuwo talaa ɲoo teema, komeŋ dinkiraa koteŋolu ka ke ɲaamiŋ, meŋ be ko niŋ i naata kibaari bundaalu la, media house-olu la, radio buŋolu to, m bee la duty mu puru ka n daa ke bankoo la saamato, bankoo la bii, komeŋ ka n daa ke jee, sako m be waatoo meŋ to, waati le mu a kummaayaata baake meŋ be ko bankoo ye a ɲaatiliŋ kuu le la, muŋ ne mu ka mansakundaa faliŋ, ka ɲaatonkoo faliŋ. Wo le be keriŋ bii bankoo la programoolu kono meŋ kummaayaata baake santeŋ. Moolu ye i kuŋo seyi meŋ na, i be meŋ ɲiiroo ŋaaroo kaŋ bii to, political partyolu aniŋ meŋ loota i faŋ ye independently, meŋ taata fo candidateolu moo 13, n ka wo le fo foloo. Bari ŋa a loŋ ko a be daŋ na jelu to, for the time being, fo kartoo ye fayi. But ɲiŋ 13 be ka ɲiiri ŋaaroo teŋ, ŋa a jiki ko nomination luŋo, luŋo meŋ ite maa, i ɲanta taa la jee luŋo meŋ na, m be naa je la le ko ɲiŋ bee te succeed noo la, puru muŋ na doroŋ requisite ɲiŋ, wala IEC be meŋ request la itolu bulu, i ɲanta ka meŋ present, meŋ si itolu qualify noo puru ka loo ka ɲiŋ high position o ka a ɲini bankoo kaŋ. Nomination luŋo le wo fanaŋ ka koyi. Niŋ nomination luŋo bota a la, campaign o ka naa duŋ wo kono. Partiyolu si naa i la agenda waafi banku diŋolu ye. Banku diŋolu si naa jiibee, i ye tombontiroo ke moo la, wo moolu kono. Ɲaatonkoo aniŋ i la partiyo ɲiŋ. Niŋ jamaa ye kariti kisoo dii meŋ na, wo si naa ka ke bankoo la ɲaatonkoo ti, komeŋ niŋ Ala sonta a la sanji 5 kote. Niŋ a siyo tarata a bulu, niŋ fanaŋ kuu maŋ naa finti a la kuwo kono, meŋ unexpected, niŋ i naata hadamadiŋo la hadamadiŋyaa maarufoo ɲiŋ to, bari hadamadiŋo ka tara hadamadiŋyaa maarufoo to le faliŋo ye naa ke a la kuwo to, meŋ ka bo Ala bala, joŋ buka kuu noo wo to. Niŋ meŋ naata naa tanka wo la, meŋ tombonta si maraloo ke noo fo sanji 5, komeŋ constitution ye a yitandi ɲaameŋ, bankoo la marali kaŋo. Yoo, n baadiŋolu, bii to, yaamaroo meŋ be nte bulu, nte kundiŋo, ŋa meŋ je bankoo bii, wo le mu ŋa n hakkiloo tu baake, politikoo meŋ be a ke kaŋ, let us try. Ŋa message o disseminate moolu ye, a ɲanta ka futa meŋ na, meŋ be ko votersolu, electoratolu, mennu ka kartoo fayi. Wo le mu ti doroŋ bankoo la future is in their hands. Because ka mansa tomboŋ, electoratolu le ka a ke, a maŋ ke ko bankoo bee le ka sii ka mansoolu tomboŋ. Mennu siyo siita a ma, mennu they have their consent, they can use their consent ko itolu lafita meŋ na, i ye a loŋ ne, i ye bulubaa niŋ maraa bondi ɲoo to, wo le mu moo ti meŋ a timmata komeŋ niŋ i ye sanji 10 aniŋ sewo soto, komeŋ moolu ye a hayma ɲaameŋ ko niŋ i futata wo to, kuwo kuruŋ ne, decision o decision i si a taa noo i faŋ ye. Yoo, kuu meŋ be wo ɲaama, n baadiŋolu, ka a je ko ɲiŋ kuwolu ka a ke a ye beteyaa puru n tinaanaa maŋ toora soto la jee. Wo be ke la muŋ ne ti doroŋ, ŋa kuwolu ke hakkiloo la, ŋa hakkiloolu fanundi, ŋa a je ko kuwo kuruŋ ne i be a ke la meŋ be ko ɲiŋ duniyaa kuwo, i si a loŋ ko niŋ i ye a ke, a si beteyaa noo jaŋ ne, a si beteyaa noo laakira le, a si affect noo jaŋ ne, a si affect noo laakira. So, wo mu kuu le ti meŋ hakkili tuubaa, sako meŋ be ko bankoo la kuwo. Bankoo la kuwo niŋ naata ite la interestoo kaŋ, ite moo tomboŋ, moo meŋ, a maŋ ke moo ti meŋ moo ɲanta ka a tomboŋ puru a ye mara bankoo bee ma, meŋ be bankoo kaŋ, aniŋ i la feŋolu, aniŋ bankoo la feŋo. Niŋ ite naata naa moo tomboŋ meŋ maŋ tiliŋ, meŋ maŋ ke moo ti meŋ a si bankudiŋolu la haajoo suula, bankudiŋolu la trust meŋ be a bulu, ka naa duŋ bankudiŋolu la haajoo kunna, niŋ ite wo maarii tomboŋ meŋ maŋ wo ke, i fanaŋ daa keta junube sotolaalu kono le ti. Bari moo niŋ i be a tomboŋ na, i ka a jiibee a maaɲaalu la, hadamadiŋo, fo moo kende, fo moo kendente, a ka loŋ ne. Niŋ i naata korosiroo la karoo la, korosiroo la karoo la, i ka a loŋ ne. Saayiŋ baakoolaa kuu dantaŋ fanaŋ be jee to, i naata naa moo tomboŋ meŋ ite la jikoo be a kaŋ. Ko ɲiŋ be ke la de moo tiliŋo le, ŋa a loŋ tiliŋo le la. Bari niŋ a naata naa sii a la jikoo faliŋ, niŋ a la jikoo faliŋ, ite fanaŋ ɲanta ka i la jikoo faliŋ a la karoo la. Bari ite ye meŋ expect a bulu, niŋ a maŋ naa, naa wo deliver, ite ɲanta muŋ ne ke la doroŋ, ka a kata, ka ate bondi jee, ka doo kote sayi jee. Bari hadamadiŋo maŋ timma, hadamadiŋo, anything can influence a human being. Hadamadiŋo be wo ɲaama le, kuwolu ka hadamadiŋo yelemandi le automatically, drastically, meŋ moolu maŋ i yillaa meŋ na a la karoo la. Komi bii tiloo to, n be meŋ kono teŋ, niŋ i naata a jiibee, peresidaŋo be siiriŋ meŋ be ko Adama Barrow, moolu, kanoo meŋ ka a la nuŋ kuwo foloo la, ko ŋa a jiki ko, moolu ye a ke dayiloo meŋ kaŋ, wo dayiloo, a be wo dayiloo ke la timmandi la le, a be wo laahidoo timmandi la, but kabiriŋ ate ye a je ko, niŋ a ko ate be wo le timmandi la, wo maŋ ate favour puru ka mee mansayaa la. So a naata naa U-turnoo ke, a muruta kooma, meŋ be keeriŋ nuŋ, a naata naa a siŋo bula wo maarii meŋ ye wo ke, a naata naa a siŋo bula wo le la sinfaa noo kaŋ, a be taama kaŋ wo le la, wo le mu muŋ to doroŋ abuse of power. Puru self perpetuating, ko taa, ko samba naŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow ye meŋ samba naŋ bankoo kaŋ right now, wo le mu a ye bankoo divide. Divide and rule, a ye wo le samba naŋ, a dati wo le. Every Saturday or Sunday, State House to gather people to converge their different ethnic sector, rural, aniŋ niŋ i naata bankoo kaŋ kara wo kara la, niŋ i naata kara wo kara la siyolu la, ka a tomboŋ, ka dinkiraa kiliŋ samba naŋ bankoo la State House meŋ is not for that purpose, is for the administrating the state affairs. So ɲiŋ, it was so sad, meŋ a keta na bankoo ye terema kuu ti, we were not expecting this comment this time around. Ko ntolu ŋa mansakundaa meŋ sindi, meŋ ɲanta ka ntolu taa ka ɲaajiyo fita, meŋ be ko Gambiyankoolu, bari a naata naa yelema ɲaadii le, meŋ a keta ɲe kuu ti meŋ terema kuu baa. So ɲiŋ m maŋ a expect teŋ ko a be ke la teŋ. Niŋ ŋa a expect nuŋ ko a be ke la teŋ, moolu te kataroo fayi la Adama Barrow ye. It's better faŋ ka a je ko ate la predecessor, ŋa a kata ŋa a bondi sila kote la, meŋ te ke la komeŋ ate la sababoo ti. But kuu kuruŋ niŋ Ala wo le ka jonniŋo, a lafita meŋ na, a la propose, ate le ka a timmandi. Ko man propose, God dispose. So, niŋ ite kuwo meŋ hame, i maŋ pare, i maŋ lafita meŋ na, Ala maŋ pare a la, a buka ke noo. Niŋ a tuŋ fanaŋ, ite ye kuwo meŋ hame puru ka a ke, niŋ a ye a tara ite ye a ŋaniya ɲaameŋ, Ala naata a ke wo ɲaama, i si a fo falhamud. Bari niŋ ite ye a hame ɲaameŋ, Ala maŋ naa laɲinoo ke a la wo ɲaama, i kana doo nateŋ, fo i ye a muta with a good faith. So, wo dammaa le mu kuwo ɲiŋ ti. So, n baadiŋolu, komeŋ n na waatoo banta, puru n ali naa bii ka news review ke ali ye, n si a fo news relay, not review, komeŋ meŋ be n na radio ɲiŋ to, simultaneously, sequentially, a be taa kaŋ ne, a be run kaŋ ne, relay ɲiŋ to, anytime, niŋ ali ye n na player click n na website o ɲiŋ to, komeŋ meŋ be jee to, komeŋ meŋ be ko, n na website o meŋ ali ɲaa be ali teŋ, niŋ ali dunta wo kono, on the top, ali ka meŋ foloo je jee, meŋ be ko, ŋa a bondi ali ye, meŋ be maraa karoo la first one o ɲiŋ, wo le mu player ti, player meŋ radio faŋo, meŋ a niŋ a be link riŋ, a be connect riŋ radio faŋo la. Meŋ a buka i divert dulaa kote, a ka i samba direct radio ɲiŋ to doroŋ, i ka a click doroŋ, a ka play wo le ɲaama. The second one on the side, on the right hand side, wo mu muŋ ne ti doroŋ ko, is a link, player le mu, but is a link to another website, meŋ there, i si i lamoyi noo radio fanaŋ na, whatever is going on there. Wo le mu jumaa ti, radio jumaa, Alhaji Radio. Bari ali be duŋ na miŋ to, niŋ ali taata Google Play Store, ali ye n na apps o jindi, ALHAJI RADIO, Google Play Store. Niŋ ali ye a jindi jee to doroŋ, ali be a install la ali la smartphone olu kono. Smartphone o ɲiŋ kono, a si naa i lamoyi radio ɲiŋ na programme la, live programme o aniŋ relay minnu kata jee, komeŋ saayiŋ teŋ m be live and direct le jee to. So, wo kamma la, niŋ i maŋ i tune saayiŋ jee to, i be moyi la le radio ɲiŋ to. So, wo kamma la, niŋ meŋ i la player i ye a je i la screen o kono, i la screen o taata off, bari ɲiŋ smartphone olu time, fenkoo le be jee, programme, komeŋ ka i la screen o ɲiŋ on and off ɲiŋ, ka sleeping time o ɲiŋ, ka meŋ ka programme ɲaameŋ, doo be jee ka a sutiyandi baake le, seconds, minutes. So, wo kamma la niŋ i taata off, radio ɲiŋ na player be on. So, it won't be off. Ite ye a miira a faata le, bari a maŋ tara faa kaŋ. Wo be ke la muŋ ne ti, the moment i ye i la screen o activate kotenke a malata, niŋ i ye a je ko a resist puru ka i lafita a faa la, a maŋ soŋ ka faa. Just put your smartphone off, komeŋ as it used to be, komeŋ with normal, or with other apps, komeŋ a ka ke la, a ka resist le sometimes because of muŋ ne time elapse ɲiŋ. So, ite naa direct loŋ do puru ka ate faa wo ɲaama, bari feŋ naata cover. So, what you should do, komeŋ i ka i la screen o, i ka i la mobile o faa doroŋ, then i ye a restart koteke, then there i be a je la ko it will disappear. A te naa tu la hanging ka tara play kaŋ, meŋ you don't desire it, i maŋ lafi a la ɲaameŋ. So, ɲiŋ ka ke apps olu bee le to, apps olu bee ka resist le sometime because of ɲiŋ smartphone olu la keeɲaa, i la maaɲaa, bari smartphone o ɲiŋ, on and off, ka a faŋ puru muŋ ne doroŋ battery reservation o ɲiŋ na karoo la. So, wo kamma la niŋ ali ye n na apps o jindi, niŋ meŋ ye any malfunction je apps o ɲiŋ na karoo la, a maŋ ke ko apps o maŋ ke 100% apps o, 100% apps o lem, bari niŋ a maŋ ke 100% de, Google te a accept la i la company ɲiŋ to. Puru muŋ na doroŋ moolu si naa ka a jindi ka a ke i la smartphone olu kono. It is equal to any other apps. Apps o apps be duniyaa kono, niŋ i naata luwaa la karoo la, niŋ i naata kuu wo kuu la, niŋ kuu kuruŋ ne, naata company o company, radio company o company, or business company o company, ka apps olu meŋ soto Google, the same legitimate a wo le soto jee. Legally, niŋ i naata privacy, anything, i ka wo requirement olu, niŋ i maŋ wolu taa, i ye wolu taa, i ye put into place. Google soolata meŋ na, You cannot upload. I te i la apps o ɲiŋ upload noo la jee. It's impossible. Unless and until puru wo risikiitolu fo i ye wolu bee complete. Niŋ i ye complete, then Google Play be naa i accept la puru i la player ɲiŋ meŋ be i la apps o ɲiŋ to, moolu si naa use noo wo apps o faŋo niŋ i naata a jiibee, puru i si a upload noo ɲaameŋ, aniŋ moolu si a download noo ɲaameŋ. So there is no doubt about that. So a maŋ ke komeŋ maybe it is malicious or hack or any other thing. This is a real app because ɲiŋ apps o ɲiŋ be taama kaŋ nearly years now, maybe 4 years saayiŋ teŋ. A be taama kaŋ ne, a be Google le, a maŋ problemoo soto. But komeŋ n ka meŋ fo doroŋ, apps olu ka resist le sometimes. Niŋ wo keta i kana a miira komeŋ apps o ɲiŋ maŋ beteyaa, a beteyaata le. Wo ka ke muŋ ne doroŋ smartphone o faŋo la comportment o le ka wo saabu. A la on and off sleeping time o ɲiŋ. Then niŋ a be on, then sometimes when you open it, maybe it will resist to go off. So ite muŋ ne ke la doroŋ, niŋ radio player maŋ taa off doroŋ, niŋ i ye a kata a maŋ faa doroŋ, just put your phone off. Niŋ i ye a off, then restart it. Then you continue with your normal business with your phone. All the apps, moolu ka, niŋ a ye problemoo dii la apps olu bee la karoo la, i ka wo le ke smartphone o ɲiŋ na karoo, bari smartphone o mu feŋ ne ti, i ka wo kuu siifaalu i ka a ke le, wo lem ite be feŋ doo jiibee kaŋ, screen o ye taa off, then wo feŋo ɲiŋ be taama kaŋ ne, a te naa taa la off because of, bari ate fanaŋ mu software le ti, software meŋ a be dinkiraa koteŋ to, bari i ye a samba naŋ i la screen o to. So fo i ye muru doroŋ, i ye i la smartphone o ɲiŋ i ye a restabilize. So ɲiŋ ne mu kuwo ti. So komeŋ baariŋ n bota politikoo le kono aniŋ news relay ɲiŋ meŋ ŋa samba naŋ meŋ be radio to relay kaŋ, ŋa wo le connect direct to YouTube channel aniŋ n na Facebook channel o ɲiŋ to, aniŋ live komeŋ saayiŋ teŋ nte faŋo be siiriŋ, n be studio ɲiŋ to, n niŋ ali be kacaa kaŋ teŋ, it's live and direct, a maŋ ke ko pre-record lem. So, ala baraka, mennu be i lamoyi la la, aniŋ mennu be i lamoyi kaŋ saayiŋ teŋ. So, n niŋ ali baadiŋ maa Lajja Dama lem, Yaa Radio Spain banku kaŋ, sali saatewo ɲiŋ kono.